qabdanii fayyaa keessanii naaf jiraadhaan isiniin jaa baay'een isin jaaladha maakiin baay'ee isin jaalattanii beetanii okay arra wanni haasoo dhufee jirtu ilmaan Oromoo Facebook kana gubbarratti waa hedduu deemaa jira waa hedduu agaraa jira waa hedduu dhagaa jiras maali wanni tokkoffaan waan irraa haasoo barbaade Facebook kana irratti warroota bilisiginnaadha warroota warjaaranii warroota taayee dandahan waljaarsisee wanni banatan jira Facebook banatan isaan sun Facebook ni isaanii nama hordoftoota hedduu qaban hordoftoota anqa 15 20 30 sancaala qaban jechuun maali dalagaan isaanii Oromoo fi Oromoo walitti naquudha dalagaan isaanii fakkeenyaaf gizeen isin jahu يومو فيسبوك كسب بنتني واي دلقان إنساني فيسبوك ني بنتن سون مالي تدلقان واي أورمو ترى تدلقان واي أورمو ترى بوست تقولن واي جوار واي بكلا جربا واي أورمو وان أورمو تجرتو وان أورمو كيسة تجرتو بوست تقولن كذي بوست تقولني أكسيتي واي أكنا ما إمامي أك واي أورمو نجرامي أك وان تكتي أجامي إبسالنيتي أسر باني تبتن أتيمو أورمو تيجي warri garaan alaafatu dhuftaniiti share jiraagota yeroo dura yeroo san jechuun isaan feeka dalagu jiran feekni isaanii tokko fa akkas ta'e gurmeeffatan namni tokko yoo nama 20 30 bakka nama beekamaa tokko yoo ta'e iddoo isaan beekamu footoo isaa hin agarru garuu waa'ee majuwaar fa post godha guyyaa tokko maal godha Oromoo fida tokkoffaa akka Salian barreeffama isin barreessetti fakkeenyaan isin fudhadhu jira fakkeenyaan isin godhu jira Salian barreeffama barreessetti nama hedduu qeeqe miti TPLF hindeeggaru yaa anileen hindeeggaru anileen asbaratti yoo barbaadan hindeeggaru sanifu arrabsamte kan akkas godhee maal namni tokko nama beekamaa tokko gizeete nama 20 faayoo qabaatu 30 50 qabaatu bakka nama guddaa isin fakkaata post gizeenni saaliyaa dhufee saaliyaan akkana bilisiginnaa taatee jirti akkana jee isi arrabsee isi qeequ takki nama tokko abbuma fedhe haa ta'u nama Oromoo tokko yommuu qeequ ati jalaa fuutee post goote jechuudha oduu maalummaa isaan beekin maal akka ta'e oduu hin beekin jechuudha hamilee namaa cabsuudha kun asirratti nama abbaa fedhe nama yoo qeeqe ati nama hin qeeqin asirra baatee Oromoon akkamiin wal qeeqti kanaan na aarsan ani Oromoon gizee wal qeequ waan addunyaa tanarraa na jibbuun beetani Oromoo yoo wallartu hedduun jibba harkuus hin barbaadu maaliif nuti sa'aa diina ifirraa dhooynutti wal qeequ jechuun waan hin taane abbaan fedhe waan fedhe asirra dubbatu abbaan fedhe waan takka jiru Oromoo yoo ta'e yoo garuu yoo bilisiginnaa deeggaru agarte yoo warra nafxanyaa deeggaru yoo agarte gissan addunyaa guutuu rabbaasi garuu waan takka abbaan fedhe TPLF hin deeggaru jechuuf arrabsamuu hin qabu ani hin deeggaru maaliif yoo ta'e na gaafattan ani nama waan dabaree irraanfadhu miti akaakolee keenya itti dhabne nuti gaafa TPLF itti hayyoota meeqa itti dhabne sanifu hin irraanfadhu waan dabare namni waan dabare irraanfate akkamitti arra jiraata natti maami namni waan kalee yoo yaadanne ati arra akkamitti jiraata yaadachuu qabda nuti lameenu nuuf diina faayidaan keenyaa fi keessaa lolu jiran dantaa mataa isaanii walis seenan I don't care san nun dhibu miti akka fedhanitti walaa baxabbatan garuu isin as biratti iftayti qabsaay nama sin qeeqin iftayti qabsaay Oromoo kan hin jechuu barbaadan iftee qabsaay namni tokko si shawwadina si dhufee abbaan fedhe Oromoo dhufee akkana namni tokko akkamitti aangoon kanniniif sa'aan kanniniif nama Oromoo dhufee as biratti waa'ee Oromoo qeequ sa'aan kanniniif Oromoon akkana jee barreesse sa'aan kanniniif sa'aan qabnu sa'a qabsooti sa'a waltaanee qabsoo nu malee sa'a waa'ee namarraa haasoo fi sa'a nama qeenu hin jiru nuti tokkummaa jaalalaan basheessuudha odoo nama tokko irraa haasoo nuti diinni seenee nu baxabbata diinni seenee nu ajjeesa ni duuna arras boorus ni duuna du'u jira yommuu tuunu maal jedhaan namni cinaan maal
abdii akka murattanii takkatti asirratti ibsitan Facebook kan irratti qabsoo Oromoo irraa jechuudha. Yoomillee ta'u qabsoo uummata Oromoo irraa abdii murachuun qabdu. Namni dhugaa qabsaa'u, namni haqaaf qabsaa'u maal waggaa dhibbata gamaan taane nin qabsaa'u waan dhugaa irratti jechuudha. Qabsaa'u qabda jabaattee, qabsaa'u qabda jabaattee, dhiiga ganna qabu kana harkitee usuun qabdu, ifduuba deebuun qabdu. Inni yommuu dhiigutti Oromoo takka yommuu duututti onnee tana balaqna jaa isinitti himeen balaqna jettu onneen tun saniifuu ani yoomillee ta'u qabsoo ilmaan Oromoo irraa abdii muradhu. Isinis abdii murachuu hin qabdan. Ni moona jechuu qabdan. Ni moona namni dhugaan daftee sitti hin dhuftu. Waan dhugaa takka waan dhugaa tan nuti dhugaan falmanna waan ta'eef waan dhugaa san dafnee hin harkannu ni laffaata. Waan kee harkatuuf ni laffaata. Jabduutti hin dhuftu wanni ta'e. Maaliif waan guddoo dhagaa wanni irra falmaa jiru nuti. Biyya guddoo dhagaa lafa bareedduu lafa miidhayduu Oromiyaa lafa keenya jechuun. Lafa keenya irraa nu baasaniiti achitti invest godhatanii fooqii meeqa ijaarrataniiti lafa teenya irratti suma zabanyaa si godhan. Yommuu ati waa'ee namarraa haasa'aa ooltu, yommuu qabsoo ilmaan Oromoo iftu, bakka nama mooraalii namaa hin cabsinaa. Namni haa qabsoo, ka qabsoo abdii murattee yoo jiraatte. Nama bira abdii murachiisin asirra baate. Nuti abdii hin murannu yoomillee dhugaadhaaf kan qabsoo nuti. Lafa abbaa keetii irratti bara. Lafa abbaa keetii sirraa fudhaniiti invest irratti godhanii fooqii meeqa irra ijaaraniiti abbaa kan keessa banyaa godhan bara. Maali akkas jennaan jenna malee nuti Oromoon bar naggeeffadhaa nuti jajjabduudha. Shanyii Jawaar, shanyii Elamoo Qilxuu. Sodaa hin qabnu waan dhufu hundaaf wareegama kafaluudhaaf qophiidha. Takka dhiigaa Hacaaluuti illee baasuudhaaf jechuudha. Dhiigaa Hacaaluu baasuudhaaf arras borus waan godhuu qabnu ni goona. Dhiiga ilmaan Oromoo meeqa kan akkanumatti Oromoo ta'uu isaanii qofaan waa'ee poolitikaa hin beekin Oromoo ta'uu isaanii qofaan nama du'ee jira. Miti nama du'e nama uffata alaabaa uffatuudhaaf du'ee jira. Afaan Oromoo dubbatuuf illee nama du'ee jira. Dhiiga nama diila sanii irraanfatuu hin qabdu. Abdii muratu yommuu namni du'etti yommuu namni boo'utti sirraa du'eemi ajjeeseemi nin baafadheeti onneedhaan አሳያለሁ የታን የሚኒሊክ ዘር ማለት ነው። አሳያለሁ የታን በአፍ ሳይሆን እኛ ኦሮሞዎች በአፍ ሳይሆን በልብ በተግባር እናሳያቸዋለን። ሚኒሊክን ስሙን እንገራችሁ። ሚኒሊክን ማለት ነው ከፈረሱ ላይ ከዛ የተቀመጠበትን ፈረሱ ላይ በቦክስ ብዬ ነው እምጥለው እኔ የጀዌ ልጅ ማለት ነው። ጠብቁ። በልብ ነው እኛ የምናሳየው፣ በልብ ማለት ነው፣ በአፍ አይደለም። እዚህ ላይ ግሪሳ ምን እኛ በአፍ አይደለም፣ በልብ እኛ ቄሮም ሆነ ቀሬም ሆነ እናሳያቸዋለን። መድረሸንታ ማለት ነው። ገባችኋ? ኦሮሞ በሐቅ ነው የሚሞተው ሲጨመር አይደለ? ኦሮሞ በሐቅ በራሳችን ነገር ነው የሞቱን ያለ ነው፣ በሰው ነገር አይደለም። ዛሬ መሞቱ ልጆች አሉ። አረለ ነመዱ ይጭ ነጉበሬ ነጉባ ፕሊዝ ነኔና ረዲ ብትተኪፈማ ላይፊ ኦዶር ረጅሮት ቢተኒ ቢልቢልና ኡመትክ የቃሊ ፕሊዝ ኦ ማይ ጋሽ ሰኒፉ ጀባቹ ቀደን ሲቢለ ተው ቀብዶ ብለስ ኺላ ማንታኒ ሲቢለ ተይቲ አስገቢለት አከ ቀቢሴን ሲሲፍ አባ ፌቴ ላ ወሊናሁን እንበርባቹ ነማ ፍሪፈቱን እንበርባቹ ሳማተነቲ ነማ ሪፈኔ ቱሪስ ዱር والله ان دلا نفتኛ ይዋስ ብረና ፊደን ሃርከ ይሲተን አከቲ ሙሙሬ ኻያ ቁቁሩሩት ወደ ማሊፊ تك أنا أمس حسنتي والله وبالله أمتك يا قالي مالي أرومون حركة نمن الجستوني أرومون برنامج الجستومي قالوا أنا ما جونا في دمو والله حركة يسمو مراكتي هاجعلوا يا دتش أسبرتي أكاوخ يا دتش أسبرتي هايوتك يا خدوان يا دتش حركة يسي أكتي شريت اللي فخان أبوا في الإيمان تاني ينسو دارلو لا توك لما جيزت انتو يو برانا سلام عرب إثيوبيا جرادي
لما أجيسين ما تقومي لما أجيسين منتو هندو أكم أني نجار تنتون أني نتلتي تيسنتون والله أجيسين هندو مالي هندو ما تشين بيون معناتنا أني بالغي لليبا أجين أرسل الفرام نتيلمان أرومو صدا تكينكم تكيتينكم نشاني جويتي نتي سينيغالي جرامي سانيفو قبسو أمت أرومو تاتني وري قبسو را عبدي مراتكون غيونو مدوي بوستو غيونو مدوي يا لكي فدا ندواني مي برمو جرا نمني حقرتي حق ايسا حركتو داف ندوا حتون غرو اوخچا جراتي حتون غرو سي عربسا جراتي حتو مدروانو حركة راموران دولو سوسوا جاتي رومو سانيفو abdii warra asirra baatanii abdii nama murachiistan dhaaba qeeroon biyyaa dalagaa isii dalagatu yoo itti wallaaltee qabsoo itti wallaaltee usiiti taayin sinja biltsiginnaa warra kan biltsiginnaa namani oromoo dhugaatii miti kan qabsoo ummata oromoo irraa muratu yoo millee oromoon bilisoomtu warri jettan jechuu ni bilisoomna ni moona namni dhugaa ni mooya beeku qabdan kan namni dhugaa ni mooya dhugaan jiraannami maal kijibaani miteer oromoon kijibaan filmatu jirti mirga dimokiraasii dhabne mirga namummaa jiraachuu dhabne kabaja dhabne hay ana kana oromoon too yakkatee jira yoo hin danda'am yoo wanni godhamu dhabame warri biyya namaa jirus ni gallan biyyatti galayti wal baxabaxna oromoon abdii takka qabaatu qabdi እኛ በልብ ነው የምናሳየው ኑቲ አፋኒን ይምቲ ከአስተ ተኘ ሰገሌታ ነው ኡመተ ኦሮሞ ጆሌ ብየ ጅርቱፊ ወሪ ብየ ጅር ዮ ገቢ አሲኒ አጂሰንጋ ni ajjeesa waan ta'eef an doktor abiy waata kana godhuu hin danda'u warra kiyyastee waan takka godhuu hin danda'u an tokkichi arras boorus ta'e onni Hacaaluu Hundeessaatiin qaba ኦኬ ምንም አልፈራም የምናገር የፈለኩትን እናገራለሁ ሌባ ናችሁ ልንገራችሁ ሌብነታችሁ ማወቅ አለባችሁ ሲጀመርም አንድ ነገር ልንገራችሁ ስሙ ልንገራችሁ ሲጀመርም ይሄ ሚሊሊክ የሚሉ ሰውዬ ስለ ሚሊሊክ ታሪክ ልንገራችሁ ይሄ ሚሊሊክ የሚባለው ሰውዬ ኬት እኔኮ ከሰው ሆዱ ሳስበው ሳሰላስል ከሰው ሆዱ ውስጥ ይወጣ አይመስልኝም ምክንያቱም ከሰው ሆዱ ውስጥ ይወጣ ሰው ሴት የወለደችው ሰው የሰው ጡት አይቆርጥም ስለዚህ ያህያ ልጅ ነው ባህያ አይደል የመጣው ባህያ ነው የመጣው ስለዚህ ያህያ ልጅ እኮ ነው ከአህያ ውስጥ ነው የወጣው ማለት ነው ለዛ ነው አህያን የሚመስለው ሚሊሊክ ይወላልተን ሐሬፍ ኢኒ ገርገረምቦ ወልፈካተን ሰነፉ ኢልሞይሳት ሲኒገሌሚ ሐሬን ዱፌሚ ሃቲሳ ሐሬ ናይ ሲኒማ ሐሬ ሃደይሳ ሰኒፉ ነምኒ ሐሬ ራገቡዬ ፈርደረ ሆሩ ጀቹ ፈርደ ነመረቲ ኻን ዲደን ሰኒፍ ፈርደ ሰንራሞ አከቲ ማኪን ዶይቴ ገቡስቲ ሰማታ ኢኒ አከዳቤ ችረታውሰን አከ ገቡስና አከ ዶይኔ ጀቹ ማውቅ አለባችሁ እንደዚህ በቦክስ ብዬው ነው ከዛ እንት ላይ የምጥለው ወቁ ሌባው እናንተ ሌብነታችሁ ማውቅ አለባችሁ በምን እንደመጣችሁ ማውቅ አለባችሁ ማንስ እንደሆናችሁ ማውቅ አለባችሁ ከየት እንደመጣችሁ ማውቅ አለባችሁ የት እንዳላችሁ ማውቅ አለባችሁ ኦኬ ቢነገራችሁ ቢወራላችሁ ምንም ላታውቁ ተነስ ደደብናችሁ ማውቅ አለባችሁ ያው ሽንታም ናችሁ ማውቅ አለባችሁ ያው አህያ ናችሁ ማውቅ አለባችሁ ያው ቆማጣ ናችሁ ያው ቆምጬ ናችሁ ማውቅ አለባችሁ ሁሉንም ነገር ማውቅ አለባችሁ እያወቃችሁ ኑሩ አዎ እኛ ቆምናጣ ነን አዎ እኛ ቆምጬ ነን ሁሉ ነገር ማውቅ አለባችሁ namni bari waan hunda beekee jiraata qomaatuma isaa beekee harrummaa isaa beekee harreedha isaan
harreen dhufanii mi harreedha. Harree keessaa baan namarraa hin dhalanne. Namni namatti harma namaa hin muru. Odoo nama lubbuun jiru odoo lubbuun akka teessu haadholeen teenya harmarraa muran. Harreen dhufe Minilik. Mi harree keessaa illee bee. Dingarachu. Yaው ውሻ ነው ይባላል። አህያም አህያ ነው ይባላል። ያው የአህያ ልጅ ናችሁ እናንተ ሁላችሁም ብትሆኑ አንድ ናችሁ። መቼም ቢሆን ነፍጠኛና ኦሮሞ መቼም ቢሆን አንድ አይሆን። ነገ ለምንታረቀው ለምትሉ ሰዎች ነገ በጣም ነው ኦሮሞ ነው የምትጠሉት። እኛም እንደዛው ነው የምንጠላችሁ። አከይሳን ሲንጅበንቲ ጅባው መተፈየ ነፍጠኛን namni akka nafxanyaa addunyaa tanarra hin jiru. Saniifuu akka isaan isin jibbanitti jibbuu qabdan. Warri dhalaa isaanii daddeemuu hin jirtu. Wasaa kan namni dhalaa nafxanyaatiin daddeemu dhiirtillee maa hin taane. Yenee qoonjoo. Yenee mar. I miss you. Sin jaatiti akka gadoo sinaqa jechuudha. Akka itti gadoo sinaqa. Dhaggeeffadha. Warri dhala isaaniif jalaa qabullee wasaa kan isin walumaanuu naati isin hima. Dhugaa jirtuun isin an tokko hin sodaadhu isin hime. Sanifu wasaqa warri isaan jal'eef jalaa qabdanis namni tokko isaan friendii isaanii ta'eeti Oromoo sababa nama tokkooti kan namni dilli dhuum. Fakkeenyaaf nama nafxanyaa yooniif jalaa qabaadhe sababa an takkittiiti Oromoo kumaatamni dhumti. Akkamitti yoonaan jettan an Oromoo bira oola inni nafxanyaan bira oola. Awwaan Oromoon taatutti nima inni deemee nafxanyatti hima. San booda akkasitti ficcisiisaa jechuun uummata kiyya. Ummata kiyya sababa antakkiitii dhuma namni dilli beekuu qabdan kan jibbuu qabdan waan takka jibbuu qabdan isaan ammata meeqa Oromiyaa keessa jiraatanii afaan Oromoo assalaamu alaykum hin beekan waan takka hin beekan afaan Oromoo maaliif kun jibbeensa ummata Oromootiif qaban nuti garuu isaanis barumsa tokko keessatti afaan Oromoo ni baratan nutis barumsa keessatti afaan isaanii zifxiisan tokkocha ni baran miti nin sobe ummata Oromoo afaan isaanii keessa afaan Oromoo tokko ni jira barnoota keessa keenya keessas tokko ni jira nin sobe natti hima ni jira hin jiru moo ni jira bar akkuma isaan nuti garuu afaan isaanii gizee isaan Oromiyaa dhufan gizee beelawanii dhufan gizee rakkatanii dhufan afaan keenya waan isaanii hin galleef akkam jirta naga qabda maal barbaaddeeti maal taateeti yommuu jennee gaafannu afaan waan hin beeneef warra miila qullaa deemu kana warra huccuu irra dhodhoote kana maal taaniiti yaaboo jenneetuma afaan isaanii barachuudhaaf yaallee barannee akkasitti isaan maal goone waan barbaadan nyaata barbaadamu maal barbaadamu ምግብ ነው ምንድን ነው ጀቻ በረን ሚቲ isaan garuu baratu odoo irraan qaban jibbeensa durarra arraamti harkanu jiran jirri kun arraamti harkanu kaan duraanuu duraanu afaan osoo duwan afaan baratuun jaalatan gaala ጥንብ ጋላ ነው መጃል ጋላ ማለት ምን ማለት ነው ጋላ ማለት ምን ማለት ነው ፍቺ አን ጋላ ጀች ጃሙ ነብረት ይከን ቀቦን ናት ሲኒማ ዮይ ሲኒ ኦሮሞኒ ይከቀበ ጎተን ኢምፔኳን ገሯ ነብረት ይከን ቀብ ጋላ እንጀነንቲ ገላ ጀኔ መሊ ገላ ጀኔ ኢሳን ገሩ ዋን አፋን ኦሮሞ ሂም ቤኔፍ afaan qaaquu qiqaaqeeq waan barataniif galaasan kara gaallajjech jiran egaa namni afaan hin beene akkasuma afaan akkam maqeessiti akkasitti haasawu galaa jecha oromoon akkatti jetti isaan akkanatti gaallaa jaan hin beekarree akkam ta'an qaaquu qiqaaqeeq qoo baratan saniif gaallaa ximbi gaallaa jaan ximbi gaallaa ይው ጥምብ የኦሮሞ ልጅ ጥምብ አይደለም ኑቲ ላል ቢሻን ጠሊላን ኢልማን ኦሮሞ ዳላስ ጀቴ ይረስ ጀቴ ለንቀራችሁ ውሃ ከውሃ መንበልጥ ንጹህ ህዝብ ነንኛ ፎጣ ዲዮ ላልተ ቆሻሽን ራቤሲስ ሁጭ ጉራች ገሩ ራምቤስ አካኸነ ይሳን አካኸነ ጅረን ቢከደም ነቲቹ ኑቲ አከ ፎጣ አዲ ኢፍቱ ሰንቲ ቢከደም ነው ኢፍናላ ቢከደም ነው ቹ ጃረላስ ቀምነ ጆሌን ኦሮሞ jaarales qabna nuti ilmaan oromoo jechuudha. Saniifuu uummata keenya warra isaaniif jalaa qabdan
waruma isaan akkatti hoy jettanii wallee isaaniitii wallistanii afaan isaanii akkatti guddisuudhaaf subscribe isaanii jala fiidanii waan hundi lallaaltan kuni if gabroomsu jirta. Sittiin beekamne malee gabra namni akkasii namni daddeemee waan hunda jala baxaabaxamu gabra if gabroomsu jirta. Gabra siin jeetiin jiraan maakiin. Sanifuu nuti abbaa feene caala hin sodaannu. Waan feetu rasaasaan dhufta, feetu ableen dhufta, feetu waan feeteen dhuftu. Nuti ilmaan Oromoo sodaa rasaasaan qabnu. Sodaa keessanis hin qabnu. Wareegama kafaluu qabnu. Abbaa fedheef jawweedhaaf ilmaan Oromootiif hundaafuu biyya teenyaaf kafaluu jirra ammallee ta'u jechuudha. Du'aa jirra ammallee ni duunee waan yoo duuneetuma bilisummaa san fidan. Duuneetuma alaabaa adda bilisummaa Oromoodha. Dhaabnee alaabaa Oromoo dhaabbanna ni dhaabbanna biyya teenya irratti. Handhuura Finfinnee irratti akkanatti akkatti dhaabbanne ilaali. Gabbuusaa, ol buusaa, gabbuusaa, ol buusaas. Bilisoomne janalaa gana akkatti dhaabbanne jechuudha. Maakiin teessa laala. Akkam gisee bilisoomne akkatti oloo babbaana. Gana akkatti isin ashkarakkaruu taalaan. እኔ ነኝ እንደዚህ ማሽከረክራችሁ ገና አከቲን ስን አሽከረክሩታ ወረ ነፍጠኛ ለላ ነፍጠኛ ሞቲን ስንረታ ገናን ማኪን ማን ተተዳለ ሞቲን ስንረታ አከቲን ስን አሽከረክሩታ አላ ገና ቤቆም ረቢ ኡምሪኑ ሃዴሬሱ መሊ ረቢኑ ሃጅራችሁ ኢላችቲ ረቢ ነምኒ ዋንተ ኮጄ ዱ ደንዳ ዋውን ዳተር ገሩ ረቢ ኡምሪት አንቢሊሱማ ወዶን ነርኪን ዱ ኡምበርባዱ ረቢ ቢሊሱማ ናሃገርሲሱ ወላሂ bilisummaa arkuun barbaadan uummata Oromoo bilisummaa arkuu barbaadan sanifu wareegama kafaluu qabna sagalee uummata keenyaaf ta'uu qabna firii Johaar Mohammed firii Baqqala Garbaa firii Hamzaa Boronaa firii Shamshaddiin Xahaa firii Oromoo Bibbel bakka gisee hunda sagalee taanaaf gisee hunda waan goonu kana biyya namaa waan jiruuf waan godhamuu qabu guututti ni goona waan godhamuu qabu guututti yoo galuu kan ta'u taates gallee wareegama jiru kafal galleeti baxabatna qaalicha mataan sammuun isaa kun indalagu beeytanii isa chaayinaa dalagi an isa nam tolchedha rabbii mtkawu mi qaalicha san namaa tolcheen namaata akkana ziiz asiin remote mite nam tolchedha akkasiddeen nam tolchedha biyoot kaasaa hexamanja namtolchi abiyyi mo abiyat maqaayisu makana yaamuun jaaladhoon namtolchi ጭንቅላቱን ሰውን የሰራው የአብይን ጭንቅላት የአብቹን ጭንቅላት ሰውን የሰራው የአብቹን ጭንቅላት አብቹ ወይ ያ ረቢ ቀኝ እሱ ማለት እኔ አደለው ወይ አብቹ ወይ ያ ረቢ ወይ አብቹ አይ አብቹ አከስጄ አብቹ አይ አብቹ ገና عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبجونا خبرجزار ساموني سامر نما تقول شيء تاني جيم أقول تيك توك خنا رتبا أكا جيم أقول تشجر له أكا نججاف نو تيك توك أبجو አብቹ نما أبرز رباني أبجو نما نجيا سلام تويا رابر نما نجيا نمني مقابر كتي بريتسي نما بريدا سلاتي سكين نما سموك أبو سلاتي كان قال لي هوري راد دمبا أنا خنا جزي أسرب بعدني أبجو تكباني بدوبا غيزدي أبجو
والله العظيم نو خبرتي وري عكستي أبتشو جاني ولي سني في أبتشو جاني وني جانسو والله وبالله نو خبرتي ما أعرف سلانا مسمو كفتيبر نما الدنيا قطوني أستغفر الله العظيم جانمو نما الدنيا قطوني تخافلو جروخانا كذي أكتب أبتشو جاني فارسن والله أمني سنو ولومان نم تقولش ده إسا قفا متخنمني تقولش إسنونتي خيسن وري أبتشو يتسنونتي نو خبرتي أبتشو good سراجو بيا سوريا سنت قولي ويا أبتشو أقول ويا أبتشو أبي مكانيسا أبيوتي مكانيسا أنا جريتر بامرتني نيسا China turche samu isa China turche samu isa أبتشو دمك آنسا شجري تربان عددنا نيزا سنانا خنا سمو إسا وني تركي شاينا تركي سمو إسا نو تجزي تكاسيني دو كيسن راحسنا بابيني سودان نتلمان أورمو جتا أوتو سيمباسا إلما ميليليك أكم جرتان إلمان أورمو جرتو فيا كيسن ننك أبدن جرات أبو يسين ناف أنت يميليك لج أنت إزاي وش لج نالك نا ميليليك أنت نستنوتو كاي وسط سووا نقرأ جوال سماجو أزيك عيال سما كاي وسط نوتو زاريني أنا نببنو زاريني أينو بايا بتشا سايني متو كاي كيت وسط نوتو نين نقرأ كيت كاي كيت وسط نوتو لزانو مالكو راسو أيانو ميمسلو يا أيا فيت نيازو كرسو راسو منو ولو نقرو إيه يا أنا كو تاكالاتشو سدب راسو باماريا ميمچو تاكالاتشو ስለዛ እኛ የኦሮሞ ልጆች እንወልዳለን ገና ከ60 ሚሊዮን ራሱ ገና ወደ 100 ሚሊዮን እንሄዳለን ወደ 100 ሚሊዮን ገና ሚሊዮን ጃተመራ ገና ሚሊዮን ሜቃዴም እስቲ እዚህ ሚሊዮን ይባዴም ነገና ሚሊዮን ጃተመራ ከረ ሚሊዮን ይባ ገና ደላ ገና ደላ ጸዳ አጂ ከነች በብሬዳ ጀግና ካጫሩ وما سوداتنا نيمونا نتي دوغان بلا نيمونا عبد والله كيرو بياتنا حاملي خنافي نيمونا والمان نيمونا بيدي سماني دفتي أبشير ورا جرام ورا عبدي مراتين بدي سماني دفتي باندرا خينا كدامني لا على بأورمو إبسيتو دكنا جنلا إبسيتو دكنا ها أبشير عبدي مراتينا نسنجا وان براي سنجا چومبر بعدو ورا عبدي اسم مراتي جلست تديمين عمتك يقالي اسم سبخ بجمادا سبا كم جالتمو هدو أرومو يچو نما قالي نما يچو قالي نما جالتمتو يچو بك فيت ديمتو نمني جالتمو أرومو دا بيانا ما فيتي إسانغا هاتو دامي هاتو برين جالتمتو أنا ما بكدلغات جرام أكفريتين تاياسو أرومو دغا أرومو جاللك أبدي بكفيت ديمتو لي نمني جالت أرومو إسانغرو حلال حتو وانتيف حتو بك ديمتو تنجالتمتو حركو ما خيسا
harkuma keessa dhahan bika deemanitti kunoo እንደዚህ አከመት ዳም ቢከ deemanitti እንደዚህ ሌባ በየሄደበት ቦታ የትም ብትሄዱ የትም ስራ ቦታ መዳም ቤት ምናምን ብትሄዱ